Buna enchera eyemo y'okogenderera koiranerera egekoro ki'omogusii, naboigo ogosegeta obomo bw'omogusii gose omosamaro. Nigo rituko ria rero abagaaka ba bosamaro goetania emerongo ene baba bagosomigwa naboigo gosemigwa igoro y'ekegusii, naboigo koborigwa gose koboigwa ne chianga chi'omogusii buna enchera eyemo y'okorotota obomo bw'omosamaro. Omoyega oyio nigo okorekana ase ekenyoro kia Nyagachi ime y'ewodi eyio ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira. Ase boigo abagaka abaiga baba bakoegwa ribaga gose baba bakoegwa chianga chindabasi echio chirachi kobakonya buna abagusii. Omoriki oito Fatgard Gisemba otwariganeirie oroboti orwo. Buna enchera eyemo y'ogosegeta obomo bw'Abasamaru, nigo rero chinyomba isato chinene echio chigocha amo nakoroisia ewodi eye iga ya Bosamaro, echio chire Mwakirema, Bontorome naboigo Mwanyamokia, nigo baigekwa ne chingako naboigo oboroso ekegusii. Ase ensinyo yonsi ase yabeta, twacha buna abagaaka ba Gusii koigeka bosamaro ase ekegusii. Ng'aki nabo bagotoa chinchera chi'okorora gochia bosio amaroro abo, ng'aki tobwenerete komenya buna abagusii. Ntwagagera ebinto, ntwasamia emenwa etabwati mosieko, tiga totware insoni, na amasikani, na emegiro ase ebi togokora, nario egesaku kerakong'e. Ng'a rimo gosoma Ebibilia, ng'a mong'ina gete agakuna eyanga ya Yeso, Yeso agateba, Ning'o onkuna? Naboigo na mogeni kegengwe abwatete egari agakirie nokoboko komo, agateba ng'a ragera buna abasani. Tari ng'a omokoragera mono gotokwa, naki koragera tore goetania. Lakini omonto ogerete obogambi obogacha igaa naende mpaka ase egetano bakorwa omochie oyio, nigo bakorokwa nyamokia na abanto b'omokia. Aiga nigo abagaaka abaiga basemigwa enchera barachie koenekia buna oboroso bw'omogusii, naboigo igekoro ngochikere kobwatigwa. Ekiagera moise korigereria bono iga, egusii yaito ekegori eke egeke giosirwe, igo kemenyete gusii getari bagusii. Tegerera nonye nemenogo yabo, tori monogo okegusii, nabo barakogambe kore oo. Mbari banto bono, osoe paaro abwo, igo ogokumia ng'a aba nabana bakorusa abaibori, na abana babwate abaise. Abana barire mpaka ebinto bigosaria emebere, mpaka bono abagaaka bebire babaragereirie korusa amang'ana arure emenwa yabo y'okobakanya. Igo naki twachire aa totebereranie, gose ntorusie abana aba obosomba bacheka. Abagaaka abaiga boigo mbaboigwa ekegusii, boigo basomigwa igoro ye chinsoni, naboigo emegiro y'omogusii, na enchera barachie gotenena bokong'u erio goting'ia obomo bw'omosamaro, aase bakorera koegwa amachiiko ayio arachie kobaraa, naboigo endabaro y'omogusii. Obosomba omoairu bw'okogayana ekenyoro kiaino gia Bosamara eye. Bwoba botaiyo, onye ere bo teba ee, engoro onkonye mara gatato. Omoroberio oyo iga nigo obeire gogosiirwa mono nere De Klerk Oyagi korwa ase ewodi eye iga ya Busamaro, na nigo bono abarai b'abagaaka aba iga bakoragwa nere Kennedy Ondicho. Nigo nabarabwo bakwanire aya iga igoro y'enchera barachie koenekia buna Omosamaro ngochia are gokwana neriogi erimo. Intwe nekanso eria yachagetwe Nomogaka orarire Benson. Obomo bw'omosamaro ase history gusii engima. Omosamaro amanyire buna omonto ogokwana nomonwa oyomo. Na intwe ntori gochi kobogera korwa ase ogokwana oko kw'omonwa oyomo. Ekiagera rero insoni nchiyo, abanto babeire buna babeire, okonyora omwana onye nomwana omomura gakobeka chianga buna enyaroka, enyaroka agekobeka buna omomura, tori korora tofauti nonya nekero ore para nonya nekero ore ande onsi. Bono amasikani asirire. Igo gochakera bono iga, igo togochaka emeroberio ebwate omochoko, ebwate utaratibu, tore nabagambi baito bagambeire omosamaro bonsi pi. Tore nabagambi baito bare ororo abarigeti mpaka bagochi gocha, bonde bwensi otagete oborai ache ng'ora, achokwe, tabasa koira onde ritoki ara gati. Tonyore omonto ogosaka korwa ande onsi pi, gakoragwa enyimba eria tochi kobekera uniform eria, iga asarie obogambi bwaye. Ginkoripotera Getembe korwa iga Nyagachi, eye egotoka ime y'ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.